olsun! Bugün bütün Qıtay içün ayrı ve ayrette qaldırğan bir kün, çünki bugün qıtaylılar yarı küz bayramını qayd eteler. Qıtay ay taqvimine köre, şimdi küzniñ tamam ortası ve bugün tolu aynı körmege imkânımız çıqacaq. Ve bu bayramnen bağlı merasimler aqqında söz yürsetemiz. Bu bayram qadimiy zamanlardan belli ve qıtaylılarnıñ eñ müim dört bayramlarından birisi. Evel-ezelden qıtaylılar Ay Tañrığa ibadet ete eken ve öz ürmetini köstermek içün ve adetlerini kütmek içün çeşit türlü merasimler keçireler. Merasimlerden birisi, Ay Tañrığa tapınmaqtır. Qaranlıq tüşmezden evel adamlar sofralarnı donatmağa kerek ve eñ müim yemeklerden birisi, ay çöregi sayılmaqta. Bugün pek çoq merasimlerni körmege imkânımız olacaq. Bulardan birisi, fenerlerde olğan tapmacalarnı cevaplamaq, sanağa çıqqan adamlarnı körecekmiz ve bundan da ğayrı ananeviy ajderha oyunı da körmege imkânımız olacaq. Baqamız! Bu noqtada sizlernen sağlıqlaşam, kelecek seyahatlarda körüşkence!